Salam alaikum, Inch'Allah, نشوفوا une nouvelle vidéo. La vidéo qui s'inscrit dans le cadre des séries de vidéos consacrées aux travaux d'inventaire et plus spécifiquement qui concerne les amortissements. في les vidéos اللي قبل كنا شفنا des généralités concernant les amortissements. شفنا عاوتاني كيفاش كنديروا le plan d'amortissement ou bien le tableau d'amortissement constant et dégressif. اليوم ان شاء الله غنشوفوا comment on va procéder à l'enregistrement comptable des dotations aux amortissements. في هذا l'épisode numéro 1 je vais me concentrer على l'amortissement constant. علاش؟ لان في l'amortissement dégressif on va voir بلي عندنا des cas يعني الكونتابيليزاسيون مختلفه. d'accord. donc le prochain épisode غنهضروا على l'amortissement dégressif ou bien dérogatoire. Très bien. Toujours on commence par un exemple. Fait l'exemple, j'ai essayé de dire comme des immobilisations en non-valeur, des immobilisations incorporelles et des immobilisations corporelles. Donc, on a les frais de publicité, on a un logiciel, camion et machine. On a la valeur d'entrée de la immobilisation, la date d'acquisition, la durée d'amortissement et le mode d'amortissement. Comme vous le constatez, on a le mode d'amortissement constant. وخليت بالنسبه للديروغاتوار ولا الديغريسيف حتى ندير له اون فيديو خاصه بيه. داكوغ. علاش؟ لان اون فافوار باللي كتكون عندي بارفوا دوتاسيون بارفوا روبريز الى اخره. دونك نبقاو في لو بلو سامبل. دائما نفضل نبدا بما هو بسيط. دونك نبداو بلامورتيسمون كونستون. دونك مطلوب منا اون فا كالكولي لي دوتاسيون دو ليكزارسيس 2018 ونطلب منا نديرو لي زيكريتور كونطابل بيان سور نيسيسير. Très bien. Le principe de comptabilisation. Concernant le principe de comptabilisation, la constatation d'une perte. La perte, bien sûr, de valeur. La constatation de perte, un compte de charge à débiter. Donc, on va débiter un compte de charge. Je connais les comptes de charge qu'on va débiter. Un compte de dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations. DEA. هنا الدوتاسيون كتختلف. يا اما كندير 6191 الا كانت عندي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون و زامورتيسمون دي زيموليزاسيون نون فالور. عقلوا مزيان هنا باش تحفظوهم ويجيوكم ساهلين. ان نون فالور كتكون في لافان واحد، ان كوربوريل 2، دي زيموليزاسيون كوربوريل كتكون 3. دونك دائما هاد الاولاني كيكون مشترك. الاختلاف كيكون هنا في الكاتريام شيفر. الا كانت ان نون فالور كندير 1، ان كوربوريل كندير 2، كوربوريل كندير 3. دونك هادي جوست باش نعقلو. ومن بعد في الديبي جو ديبيت ان كونت دو شارج بور كونستاتي لا بيرت اي جو كريديت ان كونت d'immobilisation. Donc constatation de l'amoindrissement de la valeur d'un bien, de l'actif. Compte de la classe 2 à créditer, donc je crédite un compte de classe 2. Là, le compte ou amortissement des immobilisations. D'accord? Donc, toujours 28. On va voir avec le 8 qu'est-ce que ça signifie. Très bien. Par la suite, on va voir le schéma d'enregistrement. C'est-à-dire les comptes qu'on va utiliser ou bien un modèle type de journal pour comptabiliser ou bien pour passer l'écriture comptable des dotations. Donc toujours on débite un compte 619 et on crédite un compte d'amortissement. Comme vous le constatez, le chiffre qui est en rouge, le chiffre 8, que j'intercale après le chiffre 2, signifie un compte d'amortissement. Donc, le compte de l'immobilisation principale avec un 8 en deuxième position est crédité du montant de l'annuité d'amortissement. Donc toujours le chiffre 8 en deuxième position, ou bien lorsqu'on intercale le chiffre 8 après le 2, ça signifie que c'est un compte d'amortissement. Donc qu'est-ce que je fais? Donc toujours immobilisation, un numéro 8, et
je vais mettre le reste du compte de l'immobilisation. Par exemple, matériel de transport, le compte c'est 23,40. Alors, le compte d'amortissement qui lui correspond, donc j'intercale le chiffre 8. Donc, on aura 28,340, c'est amortissement du matériel de transport. D'accord? Toujours, je prends le numéro de compte et j'intercale le chiffre 8 après 2, c'est-à-dire le chiffre 8 en deuxième position. Quoi encore? Les comptes 28,11, 28,12 et 28,3, c'est-à-dire ce sont des comptes d'amortissement des immobilisations en non-valeur, sont soldés par le débit des comptes d'immobilisation correspondants dès que les non-valeurs considérées sont entièrement amorties. هنا هذه حاجة خاصة les immobilisations en non-valeur. Lorsqu'elles sont entièrement amorties, يعني ملي يكونوا totalement amortis, اش كنديروا؟ كنسولديوهم. وهنا j'ai prévu un exemple اللي غنديروا فيه هذا le cas. Très bien. دابا نرجعوا ليكزامبل ديالنا. ليكزامبل ديالنا عندنا 4 ديال لي زيموبيليزاسيون. الاولى كانت عندي فري دو بوبليسيتي. لا دات دونغاجمون ديال هاد لي فري كانت هي le 15/3/2015. D'accord? Le logiciel date d'acquisition, c'est le 10/4/2016. D'abord, باش نحسبوا les dotations, اشنو غنديروا؟ بالنسبة les immobilisations en non-valeur, يعني à titre d'information هو واخا مثلا في 2015 في الدوتاسيون ديال 2015 واخا هاد لي فري اون تيتي انكاجي في لو 15/3 كنحسبوا العام كامل. دونك في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور هادي فقط، لكن في لي زوطخ زيموبيليزاسيون لا كنحسبوا من لا دات داكيزيسيون. دونك حنا بما اننا بغينا نحسبوا لي دوتاسيون ديال ليكزارسيس، دونك كنشوفوا هذا هو 2018، دونك غنحسبوا لاني كامله الدوتاسيون ديال العام كامل. داكوغ؟ دونك عندي شحال؟ عندي 12 mois. C'est la dotation ديال 12 mois. Très bien. À titre d'information عاوتاني هنا ملي كيكونوا عندي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور بلا ما يطلبوها لي في ليكزارسيس، انا خصني نرد لها البال، هو انني كنحسب المده لا ديوري دو في. دونك لاحظ معايا عندي 2015 عندي 2016 17 et 18. Ça veut dire que l'immobilisation elle est totalement amortie à la fin du 31/12/2018. Dans ce cas, qu'est-ce que je dois faire? حسب les remarques que nous avons قبيله on doit annuler le compte, c'est-à-dire on doit le solder. Très bien. Donc pour le moment, la dotation, on a la dotation de 12 mois, on a une dotation c'est la valeur d'origine fois le taux fois le nombre de mois sur 12. Donc c'est la valeur d'origine 20 000 fois la durée de vie quand c'est 4 ans, donc fois 25%, fois 12 sur 12, donc fois 1. Ça donne combien? Ça donne 5 000 dirhams. Pour brevet marque, bien sûr, le logiciel ou le compte, brevet marque et valeur similaire, quand on a la valeur d'origine, quand on a le taux, c'est 0,50, c'est-à-dire c'est la durée de vie quand il y a 2 ans, donc c'est 0,50 fois. هنا s'il vous plaît عاوتاني هذا l'exemple دخلت فيه هاد لاستوس. كومون؟ لان حنا لا دات دونكاجمون عندي durée de vie هي 2 ans. في 2016 كانت عندي هنا شرينا في لو 1/4، ça veut dire في 2016 خدينا combien de mois؟ خدينا 9 mois. Très bien. هنا في 2017 خدينا l'exercice كامل donc 12 mois. Très bien. انا نورمالمون لا ديوري دو في عندي ما خصنيش نفوت 2 ans. شحال بقى خاصني؟ بقات خاصني 3 mois. دونك هنا لو كان ما نردش البال نمشي ندير الدوتاسيون العام كامل، الوغ كو خصني ندير غير نبقى يعني في مده الحياه ديال هاد ليموبيليزاسيون او بيان سا دوري بروبابل دو في. دونك بالنسبه للوجيسيال غنحسب له بور ليكزارسيس 2018 غنحسب له غير 3 mois. علاش؟ لان بقات له في لا دوري دو في ديالو غير 3 mois. دونك شنو درت؟ 30 000 fois 0,5 اللي هي le taux d'amortissement fois 3 sur 12 ça donne 3750. Donc كملت مع les deux immobilisations, immobilisation non valeur, immobilisation corporelle. D'abord je passe les immobilisations corporelles. عندي les immobilisations corporelles عندي le matériel transport
d'accord. La durée de vie ديالو راح نعقلين هي 5 ans. Donc دائما je vérifie واش شحال خصني نحسب له. Donc عندي la date d'engagement d'acquisition كانت هي le 14, ça veut dire هنا 9 mois. Un exercice 2, donc هذا le troisième. Donc باقي غنحسب له عام كامل. Donc الدوتاسيون غتكون هي هذه الدوتاسيون ديال 12 mois. Très bien. Donc هي 170 000 la valeur d'origine fois l'auto fois 12 sur 12 donc fois 1 ça donne 34 000. نمشي دابا للماتيريال اوتياج. ماتيريال اوتياج شريناه لو 17 هنا راه ما غاديش تبان لكم في الديابو. شرينا لو 17 2018 ça veut dire شحال جلس عندي 6 mois. donc في الدوتاسيون هي 300 000 fois 0,2 لان durée de vie 5 ans fois 6 sur 12 ça donne 30 000. D'accord. Donc récapitulons concernant les 4 immobilisations. عندي l'immobilisation الاولى راه كملت لا durée de vie ديالها. dans ce cas غنحسب لها الدوتاسيون ديال هذا العام وخصني نغيغولاريزيها يعني خصني نانولي هاد l'immobilisation en non valeur. l'immobilisation الثانيه اللي كانت هي brevet marque et valeur similaire حسبت لها غير 3 mois. علاش؟ لان اصلا في لا durée de vie ديالها بقات غير 3 mois. très bien. بالنسبه للماتيريال ترونسبور جلس عندي العام كامل. dans ce cas غنحسب له الدوتاسيون هي الفالور دوريجين فوا لو طو عطاتني 34000. pour le matériel transport 300000 شحال جلس عندي هذا الماتيريال ترونسبور من لو 17 2018 حتى ل 31 12 2018 دونك جلس عندي 6 mois. donc c'est valeur d'origine fois le taux fois 6 sur 12 عطاتني 30000. très bien. دابا نديرو واحد الطابلو ريكابيتولاتيف. عندي frais de publicité 5000, brevet marque et valeur similaire 3750, matériel transport 34000, matériel outillage 30000. donc هنا puisque في l'enregistrement comptable كندير les dotations ديال les immobilisations en non valeur بوحدهم ديال les immobilisations incorporelles بوحدهم et ديال les immobilisations corporelles بوحدهم. dans ce cas غنجمع هاد les deux dotations يعني ديال الماتيريال ترونسبور مع الماتيريال outillage غتعطيني 64000. donc نديرو الجورنال. فوالا. بالنسبه للموبيليزاسيون اون فالور اللي هي فري دو بوبليسيتي اش كندير؟ ها هي كندير هو دائما المشترك بينهم هو 619 ديال دوتاسيون ديكسبلوطاسيون وزامورتيسمون. بور لي زيمولاسيون اون فالور كندير 61 91 avec la valeur ديال l'amortissement. ديوا د ليموبيليزاسيون pardon ديوا des immobilisations pardonnez-moi non اللي ما كاينش. donc des immobilisations incorporelles 3750. ديوا des immobilisations corporelles c'est 64000. donc جمعت matériel transport مع الماتيريال اوتياج. دابا كنجي كندير l'amortissement كما قلت لكم واش كناخذ le numéro de compte وكنزيد هاد لو 8. donc 28117 كندير amortissement des frais de publicité ou bien يعني je peux me limiter 2811. dans ce cas ندير amortissement des frais préliminaires. donc درت 2811 كندير amortissement des frais préliminaires. درت 2811 7 كندير amortissement des frais de publicité يعني le compte. ومن بعد كندير 22 amortissement des brevets marqués valeur similaire 3750. amortissement du matériel transport de la valeur du matériel transport وحدها. amortissement du matériel outillage 30000. هنا نقدر ندير 2833 كندير amortissement des installations techniques matériel et outillage وكيكون لو كونت برينسيبال وهذا راه c'est un sous compte. très bien. دابا شنو غادي نشوفوا؟ on va voir علاش غنديروا الريغولاريزاسيون. لاحظ معايا بالنسبه للفري بوبليسيتي ils ont été engagés فاش من اني 2015. دونك قلنا بالنسبه لهادو كنحسبوا لهم العام كامل واخا راه كانوا في لو موا 3. دونك ها واحد العام الثاني العام الثالث بالنسبه ل 18 هي الكاتريام اني. دون سو كا كملت لا دوري دو في. دون سو كا خصني ندير هاد لو كونت خصني جو دوا لانولي. La remarque qu'on a les comptes 28-11, 28-12, 28-13 sont soldés par le débit des comptes d'immobilisation correspondants dès que les non-valeurs considérées sont entièrement amorties. Dans ce cas,
qu'est-ce qu'on doit faire? Donc, on solde le compte d'amortissement par 100 GB et on solde le compte frais de publicité, bien sûr. Retrait des frais de publicité باش بالvaleur d'origine هي هذه. D'accord? Très bien. Maintenant, on passe sur l'incidence des amortissements. Il y a des amortissements فاش كنحسبوهم شنو التأثير ديالهم. Donc, بالنسبة للCPC بما أننا كنديرو un compte de charge, d'accord? ملي كنديرو داك لو compte de charge, donc ce cas شنو كيدير؟ كنعرفوا حنا الريزولتا اش كيساوي. عارفين بأن الريزولتا كيساوي produit, segment des produits, moins segment des charges. بما أن l'amortissement il va constituer une charge, ça veut dire يزيد لينا les charges. إذا زاد لينا charge اش غيوقع؟ غادي ينقص لينا الريزولتا إلا احترمنا هاد ليغاليتي. بالنسبة للبيلان فين كيبان هاد لي زامورتيسمون؟ كيبانو في لاكتيف بريسيزيمون، كيبانو في لاكتيف ايموبيليزي. دونك كنعرفوا حنا باللي هذا هو لاكتيف. دونك كنديروا لو بروت بلو مونطون بروت، كنديروا الكومول دامورتيسمون هنايا، وهنا كنحسبوا لا فالور نت. دونك في لو بيلان ça diminue bien sûr les amortissements, il va diminuer la valeur nette. بالنسبة للتريزوري ما عندهم حتى شي تأثير على التريزوري. علاش؟ لأن هما دي شارج ولكن سو سون دي شارج جوست كالكولي، كنحسبوهم نو سون با ديكيسابل. يعني ملي كنحسب لامورتيسمون راني كنحسبها في لي شارج، ولكن الفلوس ديالها كيبقاو في لونتربريز، ما كيخرجوش من لونتربريز، وعلى بها كنسميهم دي شارج كالكولي. تري بيان. دابا نشوفوا في ليكزومبل ديالنا كيفاش غنتعاملوا مع دوك لي زامورتيسمون في لو بيلان. تري بيان. دونك نحسبوا بعدا الا شفتوا هنايا، سمحوا لي، هنا قلنا شنو عندي؟ كندير البروت كومول دامورتيسمون نت. دونك انا محتاجه نحسب لو كومول دامورتيسمون. دونك نحسب الكومول دامورتيسمون بالنسبه للفري بوبليسيتي، بما انهم جلسوا عندي 4 ans راح نحسبناها انصامبل. دون سو كا الكومول سي 20000. بالنسبه للبروفي بما انه كمل لا ديوري دو في ديالو سي 30000. لاحظوا معايا هنا ايغال فالور دوريجين، دون سو كا توتالمون امورتي. بالنسبه للماتيريال ترونسبور عندي الكومول دامورتيسمون 127500. شنو كندير؟ كنحسب من النهار اللي شريتها حتى دونك من الدات داكيزيسيون، باردوني موا، داكيزيسيون حتى ل 31 12 2018. دون سو كا بالنسبه للماتيريال ترونسبور الا حسبنا شحال جلس عندي غنلقاو بلي 45 موا. دونك ها هو الكومول دامورتيسمون 127500. بالنسبه للماتيريال اوتياج يلاه شريتو هذا العام جلس عندي 6 موا، دونك الكومول دامورتيسمون ديالو هو لونويتي. حنا قلنا دائما ان في البلان دامورتيسمون ان اي ايموبيليزاسيون العام الاول ديالها الدوتاسيون كتساوي الكومول. دون سو كا غنديرو لو بيلون ديالو، كنحطو هنا فالور دوريجين l'amortissement لأنها totalement amorti valeur nette c'est 0. la même chose بالنسبة للوجيسيال حتى هو لا فالور ديالو سي 0. علاش؟ لأنهم totalement amorti. بالنسبة للماتيريال ترونسبور كنحط لو بروت، كنحط هنا الكومول دامورتيسمون اللي حسبت، بقات عندي لو نت 42500. pour le matériel et outillage la valeur c'est 300 000 dirhams, amortissement 30 000 dirhams, le net 270 000 dirhams. La vidéo touche à sa fin, merci pour votre attention. N'oubliez pas de s'abonner à la chaîne et de partager au maximum cette vidéo avec vos collègues et de laisser vos questionnements, vos commentaires en dessous de la vidéo et à la prochaine.